Kata Nabi SAW, di hari kiamat nanti seluruh nabi-nabi itu akan berkumpul di bawah panjiku, akan berkumpul di bawah benderaku. Adam wa man dunahu tahta liwa'i yaumal qiyamah. Adam dan seterusnya, makhluk-makhluk manusia yang lain semuanya akan berkumpul di bawah payungan benderanya Nabi SAW. Dengan kemuliaan yang ada pada Rasulullah SAW, Allah menciptakan Nabi sebagai bentuk rahmat kepada sekalian alam. Kata Allah Subhanahu wa taala, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Tidaklah aku menciptakan engkau wahai Muhammad melainkan hanya untuk menjadi rahmat bagi sekalian alam ini. Yakni Allah Subhanahu wa taala bersifat dengan sifat Ar-Rahman dan Ar-Rahim. Ar-Rahman dengan maksud mengasihi hamba-hambanya, Ar-Rahim dengan maksud menyayangi kepada hamba-hambanya. Bentuk kasih sayang Allah Subhanahu wa taala kepada hambanya, Allah tunjukkan dengan menurunkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka dengan sebab turunnya Nabi Muhammad, dengan sebab lahirnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, seluruh manusia, bukan kita sahaja, bahkan seluruh alam mendapat kemuliaan dengan wujudnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inilah yang dinamakan sebagai rahmatan lil alamin. Rahmat bagi seluruh alam tanpa terkecuali. Semuanya mendapat rahmat, yakni bentuk kasih sayang Allah mendapatkan mereka itu daripada rahmat tersebut dengan berkat dengan adanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan ini terlebih jelas bila mana Allah Subhanahu wa taala menjanjikan bagi seorang nabi. Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, di hari kiamat nanti Allah akan memberikan satu maqam, satu tempat yang dinamakan sebagai maqamul mahmud, maqam yang terpuji. Yang mana maqam ini akan diberi kepada seorang sahaja. Iaitu apa itu maqamul mahmud ini? Ketika Allah Subhanahu wa taala murka kepada seluruh hamba-Nya dan semua manusia dalam ketakutan, sehingga kan nabi-nabi dan rasul-rasul semuanya mengatakan nafsi nafsi. Hari ini diriku sendiri, jangan kamu kacau aku. Ilaika anni, pergi jauh kamu daripada aku. Dia menghalau umat dia sendiri. Nabi tersebut menghalau umatnya sendiri, apatah lagi umat orang lain. Umat dia sendiri pun dia hambat. Nafsi nafsi, diriku sendiri, hari ini Tuhanku marah yang luar biasa. Maka semua nabi menyendiri ketika itu, dan tak ada satu makhluk pun yang mampu menyelamatkan orang lain kecuali seorang sahaja yang bernama Muhammad bin Abdullah. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika itu mencari umatnya. Ana laha. Akulah yang akan memberi syafaat, datanglah kepadaku. Maka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akan sujud kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan Nabi Muhammad akan memuji kepada Allah Subhanahu wa taala ketika dia bersujud dengan pujian yang tak pernah dipuji oleh mana-mana makhluk. Pujian itu hanya disebutkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika di hari kiamat. Setelah Nabi sujud beberapa lama begitu, maka Allah mengatakan, "Ya Muhammad, wahai Muhammad, irfa' ra'sak, angkat kepalamu, wasal tu'ta, dan mintalah apa yang kamu nak, aku akan beri. Washfa' tushaffa', dan bukalah pintu syafaat." Jadi Nabi akan buka dulu pintu syafaat, baru nabi-nabi yang lain boleh memberi syafaat. Maka barulah mereka dipindahkan daripada padang mahsyar pergi ke tempat perhitungan amalan. Kalau taklah Nabi Muhammad sujud ketika itu, mereka akan terus duduk di padang mahsyar di bawah terik matahari. Yang ketika itu Allah dekatkan matahari sejengkal di atas kepala kita, dan masing-masing akan merasakan kehangatan matahari sehingga mereka berpeluh, dan ada yang tenggelam dengan peluh sendiri. Wal-iyadzu billah subhanahu wa ta'ala. Kalau taklah Nabi sujud ketika itu, mereka akan mati kelemasan dan binasa dalam sebab peluh mereka. Tetapi dengan sebab sujudnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka barulah Allah pindahkan mereka ke tempat pembicaraan. Maka ini, tempat sujud ini dinamakan maqamul mahmud, maqam yang terpuji, yang Nabi minta supaya Allah berikan kepada dia maqam ini. Kerana Allah menjanjikan yang akan sujud ni seorang sahaja. Maka Nabi kata, aku berharap akulah menjadi orang tersebut. Dan setiap harapan Nabi SAW pasti akan dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Apa yang Nabi nak, pasti Allah akan beri. Dalilnya mana?
Kata Allah Subhanahu wa taala, "Wala saufa yu'tika rabbuka fatarda." Dan Tuhanmu akan beri kepada kamu wahai Muhammad sehinggalah kamu redha. Sehingga kamu kata cukup, baru Allah akan berhenti beri. Selagi mana Nabi minta, Allah akan terus beri, terus beri, terus beri, sampailah Nabi kata cukup ya Allah, baru Allah akan berhenti. Itu maksud ayat wala saufa yu'tika rabbuka fatarda. Dan Tuhanmu akan terus memberi kepada kamu apa yang kamu minta sehinggalah kamu redha wahai Muhammad. Kata Nabi ketika turun ayat ini, idzan la arda ahadan min ummati finnar. Kalau begitu ya Allah, aku tak redha seorang pun di kalangan umat aku dalam api neraka. Maka Nabi SAW di hari kiamat nanti, setelah dibukakan pintu syurga, kerana kunci syurga di tangan Nabi Muhammad SAW, tak akan masuk syurga melainkan Nabi dahulu pergi buka kunci syurga. Maka setelah dibuka kunci syurga, dimasuk sekejap, dia akan keluar balik. Keluar untuk apa? Untuk pergi selamatkan umatnya SAW. Sehingga kan satu riwayat, malaikat Malik, penjaga neraka, mengadu kepada Allah, ya Allah, mana lagi umat Muhammad dalam neraka, tak ada dah, semua dikeluarkan oleh Muhammad. Maka sebab itu kata Nabi SAW, siapa yang dalam hati dia sebesar darah daripada iman, maka mereka tak akan kekal dalam neraka. Pasti dikeluarkan oleh Rasulullah SAW kerana ada iman. Maka nikmat iman dan Islam yang kita ada ini adalah nikmat yang paling terbesar. Yang nikmat ini kita tak akan rasa kemanisannya melainkan kalau adanya Rasulullah SAW dan para sahabat Nabi SAW yang sentiasa mengorbankan apa yang mereka ada hanya untuk menyampaikan kalimah tauhid la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah kepada kita. Dan hari ini kita bangun, kita celik mata, kita dah pun beriman kepada Allah. Itu satu nikmat yang sangat besar daripada Allah Subhanahu wa taala, memilih kita menjadi orang beriman. Ditambah lagi kita dipilih menjadi umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam.